Kan mo'nn get sa rapor administrater la dernie fwa, mo ti adres zot pou explik zot ki ena bann sif ladan ki bizin get bien, parski paret ki, kouma dir, pe anbet dimoun. Kan nou'nn fer inpe plis resers, premie zafer ki bizin dir lapopilasion morisienn, se gouvernman pa'nn met zis 12 miliar dan Air Mauritius aster la pou al pey bann kreansie swit a ladministrasion ki'nn fer. Gouvernman ti fini met 3 miliar dan Air Mauritius. E la, mo fer zot tou rapel larepons de Padayachy, minis Finans, o Parlman le 25 me 2021. Le 25 me 2021, suite à une question de Reza Uteem, Air Mauritius Limited, public funds injected. Alor, li vinn dir la ki li'nn met 3 miliar de mars 2020 à aujourd'hui, aujourd'hui étant mai 2021. Air Mauritius a obtenu une assistance financière de 3 milliards, e li explik ou li. Ladan, enn zafer ki bizin konpran bien, inn pey Wages Assistance Scheme, bann anplwaye d'Air Mauritius, le montant c'était de 557 millions. Dezieman, finn osi donn Air Mauritius cash, la resaman, an me 2021, 300 milion pou so cash flow. E apre, ti ena bann lezot peyman ki gouvernman inn donn Air Mauritius cash, 14 milion pou fret aerien, ti ena bann vol lor Paris. Me pli inportan ke tou, ena enn sif de 47,5 millions de dollars afin de fournir une garantie à l'Association internationale du transport aérien, IATA, pour couvrir les billets émis par Air Mauritius à travers les systèmes de compensation de l'IATA. Le gouvernement a octroyé un montant maximum de 47,5 millions de dollars à IATA. E kan nou get seki Padayachy inn dir, parski nou bizin get sa bien pou konpran bien eski sa kas la inn debourse ou pa, e nou ena larepons isi, kot Padayachy vinn dir klerman, se lapaz 59 dan Hansard, 25 mai 2021, li vinn dir, et jusqu'à ce jour, nous avons déjà déboursé, comme je l'ai dit, 3 milliards de roupies. Mai 2021. Ki vedir ki 15 miliar gouvernman fini mete dan Air Mauritius, se pa zis 12 miliar ki pe koze la pou al pey kreansie. Sa 12 miliar la, nou konpran bien ki ete sa. 9,5 miliar, sete seki bizin al pey bann kreansie, det. E 2,5 miliar, inn dir inn met dan lakonpagni. Aster nou konpran bien ki sa administrater la inn fer. Li vinn montre nou, a lapaz 23 du rapport de l'administrateur Sattar Hajee Abdoula, bann receipts e bann payment. E li vinn dir ou la, the table below provides a summary of the receipts and payments of the company during the period 23 avril 2020 jusqu'au 31 août 2021. Receipt total, 107 millions d'euros. Payments, 141 millions d'euros. Ena enn defisit la. Ena enn defisit, 141 milion, kan ou retir 107 milion, 34 milion d'euro. 34 milion d'euro, 50 roupi 1 ero, 1,5 miliar. Ki vedir dan sa 2,5 miliar ki inn dir inn mete pou roul konpagni, 9,5 pe pey bann kreansie, 2,5 la, be ena 1,5 fini ale ladan la. 1,5 disparet la, parski samem so diferans ant so reveni ek so resit ek so peyman. Ki vedir ou res zis 1 miliar pou roul Air Mauritius divan. E se la ki dimoun bizin konpran kouma pe anbet lepep la, kouma pe anbet tou dimoun la. Parski ou pa pou kapav roul sa ek 1 miliar divan. Kifer ou pa pou kapav roul sa ek 1 miliar divan, e gouvernman bizin met ankor kas? Me klerman, se parski tou seki dir la, se ziska out. Me ou bizin pey pou septam, ou bizin pey pou oktob, ou bizin pey pou novam, pou desam, mem wages assistance, ki pou peye ziska desam la. Alor, sa bann kas la pankor dir ou la konbien ankor pou mete. Me kan ou pe get fason ki zot pe vinn restriktir, swadizan restriktir Air Mauritius avek le fameux holding zere par le varian, Misie Aryan, ou pou trouv ou pou trouv ki aster zot pe fer li vinn enn sistem kot pou ena ankor plis linzerans politik. Deza inn koumanse la avek bann dimoun ki zot pe nome vit, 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 vit la, ou pou trouve. Me kouma ou pou solve problem la si ou pe fer zafer la politize plis? Aster mo trouv zot inn koz CAPA. Me si nou rapel bien, CAPA ti deza fini fer enn rapor avan, kan ti koz Transformation Program. Me tou seki CAPA ti dir dan so rapor, azordi ou met enn administrater, li'nn travay pandan tou sa letan la, li'nn tap enn ta lamone, aster li pe vini ek so doka. Kan ou get so doka, dan doka la, finalman, kreansie ki avan administrater, kan administrasion rantre ti anrezistre e inn pey zot 9.5 miliar, ou'nn pran det ar gouvernman pou al pey det ar kreansie. Me kouma ou'nn fer la, ou'nn sifte det la, la. Kan ou get li di pwin de vi de lakonpagni, lakonpagni ti dwa 9.5 miliar, ladministrater inn vini, inn fer so travay administrater, li dir, "Kouma get sa, aster, pran 9.5 miliar gouvernman, shareholders loan, lintere lor shareholders loan, nou pa kone konbien, me di pwin de vi de lakonpagni, ou ti dwa kreansie, zordi ou dwa gouvernman, be ou ankor ena det, ou ankor dwa." Nimero 1. Nimero 2, ou bizin pran ankor kas. Alor, aret anbet dimoun. Vinn dir laverite, an tout transparans. Lamem la, mo pou dir zot enn sel zafer, tou zournalis poz kestion lor la. Misie Padayachy inn dir ou 47.5 milion de dolar inn debourse. Me dan rapor administrater pena sa. Mo pa trouv sa 47.5 milion dolar la. Li fer apepre 2 miliar roupi. Me kisannla ki'nn koz manti la? Ant Padayachy ek Sir Hajee Abdoula, parski toulede pa kapav vinn koz vre. Kot 47.5 milion dolar IATA la, ki'nn debourse dapre Padayachy, swa li mislead parlman laba, swa Sir Hajee Abdoula so rapor fos, ek so bann sif. Lapopilasion bizin konpran ki pe arive. Zot pe anbet nou. Zot pe zet lafime dan nou lizie ankor enn fwa. E pou ena plizier miliar, mo kapav dir zot, ki pou bizin mete dan Air Mauritius, e sa fason zot pe ale la, zot pou refer sa konpagni la fayit, parski it is people who run institutions and organizations. E la, pena okenn volonte pou met enn lekip konpetan pou al redres lasitiasion devan. Pena. Seki amenn mwa lor mo dernie pwin, le ka de misie Ismet Naour, Dokter Naour. Zot inn transfer li britalman depi so pozision de RHD a lopital Jeetoo, inn avoy li Rose Belle. E kan ou get sa fason ki zot inn fer sa la, du jour au lendemain, boukou dimoun isi dan Port-Louis apresie so travay. Boukou dimoun kontan fason ki li ed dimoun. Zot inn trouv li vinn enn dimoun inpe, petet tro popiler. Zot inn trouv li vinn enn dimoun ki zot bizin, kouma dir, fer atansion. Du jour au lendemain. Transfer li depi isi, Port-Louis, pou nepli gagn kontak ar dimoun dan Port-Louis, avoy li Rose Belle. Me nou poz nou lakestion, e se sa kalite tretman ki anvi donn bann profesionel a Moris, se sa ki rod ankouraz bann profesionel? Eski se sa fason ki ou tret bann dimoun ki pe travay dan fonksion piblik? Ki so lefe lor servis sivil, moral dimoun dan servis sivil? Alor, si ou pa mars ek lakouzinn, be ou anplis. Ou anplis. Swa ou dan lakouzinn ar zot, ouswa ou pa ar zot, e kan ou pa ar zot, ou anplis. Sa se lafason dont zot pe zer lepei e lafason dont ou pe trouve zot pe al kontrol ek akapar tou bann institision. E kan enn dimoun pe fer so travay bien e li et rekoni par lepiblik kom etan kikenn ki pe fer so travay bien, be bizin tir li depi la, parski sa dimoun ki pa pe fer dapre seki lakouzinn le. Si zot ena ninport ki kestion lor Air Mauritius, mo ti kapav al pli long lor la, me mo pa anvi donn tro boukou sif pou al confuse dimoun osi. Mo pou pran zot bann kestion. Mersi.